Anthu akufa kumene. Yesu adabwera nukalalikira uthenga wabwino kuti tembenukani mtima, nukavumbulutsa zimenezi. Anthu osaona adaona, osati kuona kwa izi koma kuona kwa muuzimu. Ndi mmene tikubweretsera izi tsopano kuti tidzalalikire uthenga wabwino kuti anthu, ngakhale wapemphera ndi osapemphera, apeze mwayi woona zinthu zauzimu, komanso achoke mu mthunzi wa mdima wosakhudzika pa zinthu zauzimu, azifika pomakhudzidwa pa zauzimu za moyo wawo. Haleluya! Tapitirizani kumusi kwakeko, tigwireka nkhani yathu. Ndipo chifukwa chake Mulungu atumiza kwa iwo machitidwe akusokeretsa, kuti akhulupirire bodza, kuti aweruzidwe onse amene sanakhulupirira choonadi koma anakondwera ndi chosalungama. Anthu amene akondwere ndi zoyipa, Mulungu achita kutumiza chinzimu kuti si ndakubweretserani choona, mwakana, kakhulupirira ndi zabodza kuti kukaonongeke bwino. Ndiye pamene tikubweretsa kuwala uku, tikufuna tiunikirane. Pakhoza kukhala amayi apa, pakhoza kukhala abambo, pakhoza kukhala anyamata, mtsikana amene akukhala mu mthunzi wa imfa, mu mdima, sazindikira china chilichonse, ndipo m'malo mwake akupemphera m'malo oti sadziwa china chilichonse. Anthu yawa okhala mkachisiwo amene ali mdyerekezi, anthu amene adakhazika Satana, wapindapinda mawu a Mulungu, wapindapinda mpakana mawu a Mulungu asanduka opanda pake nkukhala zawozo za zero. Ndi akuti uthenga wabwino udzavumbulutsa kuti kodi mati iwo aja lupemphera soluchita mawu a Mulungu, iwo asintha mawu a Mulungu. Ndiye nimene muja tinayambira mmawa muja kuwavumbulutsa. Nangati analiko mmawa nimene tinavumbulutsa mmawa muja, kuvumbulutsa kuja sunenana.